Ça, c'est quand l'humain n'a touché à rien. Ça, c'est quand l'humain a touché à quelque chose. La nature, c'est comme l'anarchie, un ensemble de chaos bien précis. Au premier abord, sans savoir, ça paraît bordélique. Mais si on s'approche un peu, on découvre un ensemble de milliers, voire de milliards d'individus qui coexistent et cohabitent de manière harmonieuse et merveilleuse. Un univers où entraide et amour sont instinctifs.